An santos nga ebanghelyo yana nga adlaw kinuha dida han ebanghelyo nga sinurat ni San Juan, ika-2 nga kapitulo, bersikulo 24 tubtob han 29. Diri kaupod nira hi Tomas, an gintatawag nga Karuha, nga usa han 12 han mga tinun-an, han pagpakita ni Jesus ha ira. Sanglit ginsumatan hiya nira han iba nga mga tinun-an, "Hinkit-an namon an Ginoo." Nagsiring hi Tomas ha ira, "Diri ako matuod kon diri ko hikit-an an mga ulat han ginlahusan han mga raysang dida han iya mga kamot, ngan mahibutang ko an akon mga tudlo dida hini nga mga ulat, ngan mahiram han akon mga kamot an iya kagiliran." Paglabay hin usa ka semana, nagkaurusa na liwat an mga tinun-an ha sulod han balay, ngan upod na nira hi Tomas. Trangkado an mga porta kon diin inabot hi Jesus, ngan tinukdaw ha butnga han mga tinun-an nga nagsiring, "An kalinaw maada ha iyo." Ngan nagsiring hiya kan Tomas, "Ibutang didi an imo tudlo, ngan kitaa an akon mga kamot, ngan ikadi an imo kamot, ngan hirama an akon kagiliran. Ayaw na pagruhaduha, tuo na." Nagbaton hi Tomas ha iya, "Ginoo ko ngan Dios ko." Nagsiring hi Jesus ha iya, "Natuo ka na kay nakakita ka ha akon? Palaran adto natuo bisan waray makakita ha akon." An maupay nga sumat han aton dayon nga katalwasan. Paghimayaon ka, Ginoo. Ini nga aton ginbasa nga bahin han Ebanghelyo nga sinurat ni San Juan, aton usa nga paagi han pagsabot kon ano gud an panginahanglan naton han pagtuo kan Jesus. Ini nga istorya nahinabo kataliwan han pagkabanhaw ni Jesus tikang han mga minatay, nga nagpakita hiya han iya kalugaringon ngadto han mga apostoles, ngan sugad han aton nabati, waray didto hi Tomas. An mga ginyakan ni Tomas natikang hin usa nga tawo nga natuo kon makakita la o matuo kon bumati la, natuo kon iya mahikaplagan an iya mga uungara o gintitinguha sugad han iya pagkita han kinabuhi. Mga kabugtoan, an pagtuo usa nga grasya tikang sa Dios. Hatag ha aton nga waray kita pangaro, nga waray naton paghunahunaa nga ihahatag ha aton, kay ini tikang sa Dios. Salit, kon natuo kita, angay kita magpasalamat sa Dios. Bisan kon waray kita kumita kan Jesus, bisan kon waray kita bumati han iya mga pulong, mayda naton grasya nga nakarawat, nga pinaagi hin mga tutdo ha aton hin iba-iba nga mga tawo, tikang han aton mga kag-anak, han aton pamilya, han aton mga anyaw, han aton katekista, han aton padi dida han aton parokya, aton kinakarawat an kamatuoran nga may-ada Dios, nga may-ada Jesu-Cristo nga iginpadara han Dios Amay nganhi ha kalibutan, basi kita matalwas. Amo ini an sinisiring ni Jesus kan Tomas dida han pagkita niya, pagpakita na niya kan Tomas, nga palaran adton mga natuo, bisan kon waray hira pagpakakita. Kay ha pagkamatuod, ini nga grasya han pagtuo, diri aada sisikad han pagkita. Diri aada sisikad han pagkarawat hin mga butang nga aton la naeeksperyensyahan. Pero aada han mga aton pagkarawat han mga tutdo ug mga eksperyensya han iba nga nagdadara ha aton ngada han pag-eksperyensya mismo han gugma han Dios dida han aton kinabuhi. Kamakalilisang han mga tawo nga waray pagtuo. Kairo han mga tawo nga ginhuhunahunaan la an ira kalugaringon, an ira mga hingyap, an ira mga ginhuhunahunaan para han kabubuwason nga natikang la han ira kalugaringon nga panalimbasog. An tawo nga natuo kan Jesus, nasarig kan Jesus. An tawo nga natuo kan Jesus, naglalaom han iya mga ginsaad nga matutuman dida han iya kinabuhi. Ayaw kita pagsugad kan Tomas nga nanginanginahanglan hin pagkamkam han mga ulat han mga kamot ni Jesus ug pagkarawat han kamatuoran pinaagi la hin pagkita han mga butang nga iginhahalad ha aton han Dios. An pagtuo, mga kasangkayan, usa nga grasya angay naton pasalamatan ug angay naton idasig. Pero ini nga pagtuo nga grasya nga akon sinisiring, angay naton pahalarumon dida han aton tagsa-tagsa nga kinabuhi. Ano man nga paagi an pagpahilarom hini nga pagtuo? Siyahan, an pag-aram han mga tutdo han Dios sa aton nga makikita dida han Santos nga Kasuratan, nga makikita dida han Katisismo han aton Singbahan nga Katolika. Pinakikita o mababati, mahibabaroan pinaagi han mga sermon han aton mga kapadian, ha tag-adlaw nga aton pagsingba, sugod man han kada Domingo nga aton pinamamatian an liturhiya han pulong sa Dios. Mga kabugtoan ko kan Cristo, pasalamat ug pagdasig, sugad man pagpahilarom han pagtuo an kinahanglanon naton yana nga mga panahon. Salit, dida hini nga aton yana pamati han mga pulong sa Dios, sugad man han akon iginpapahatag ha iyo nga mga refleksyon dida hini nga adlaw, grasya ini nga tikang sa Dios, nga akon liwat iginpapakita, iginpapahayag ha iyo, basi humalarom liwat an akon pagtuo ug an iyo pagtuo kan Jesu-Cristo nga aton Ginoo. Amen.